Dahatin suksma yukti titiang. Réni sampun ledang Palungguh Cokor Ida rauh mriki, tur mani simpang mriki ring pondok titiang. Kémaon Ratu Déwagung. Ledangang, druénin sareng. Palungguh Cokor Déwa sampun uning ring kawéntenan titiang mriki ring pondok Ratu Déwagung. Inggih. Sané mangkin titiang ngaturang ayah Ratu Déwagung. Yéning sampun sangkaning pangarsan Palungguh Cokor Déwa, titiang gumanti sairing ngaturang bakti ring linggih Palungguh Cokor Déwa, Ratu Déwagung. Sing mara bakti di raos, Luh. Yén saja Luh bakti kapin gelah. Jani yén bakti Luh emang kapin gelah. Mapan gelah lakar énggal madeg-madeg di puri. Mangda sida kadampingin Arda Narasuari, men yén saja bakti, Luh nyak dadi rabi gelah. Dados rabi. Rabi gelah nyangin gelah ritatkala ngamel jagat di Buana Raja. Ratu Déwagung Putra. Nika gumanti bulan patuh. Palungguh Cokor Déwa yéning madeg nata, dados sangawara yukti patuh kadampingan antuk Narisuari. Kémaon Ratu Déwagung. Kénkén? Sampunang ja Palungguh Cokor Déwa baos-baos. Palungguh Cokor Déwa sampun uning. Titiang puniki wantah panjak Palungguh Cokor Déwa. Sampun majanten. Titiang puniki tuna parilaksanan titiang. Yéning sané mangkin Palungguh Cokor Déwa ngarsang titiang raris mrika ka puri. Urip Palungguh Cokor Déwa, titiang nénten uning napi-napi, mangda nénten sangkaning titiang rered panubawan urip Palungguh Cokor Déwa, sandang becik, mangdané pateh sakadi linggih Palungguh Cokor Déwa, Ratu Déwagung. Sandang Luh sunangsaya. Gelah suba sumeken, maan raos kajang mémén Luhé. Sampun polih sareng reraman titiang. Suba sumeken san. Atur mémén Luhé kén gelah. Jani pamekas Luh, nyak ngiringang gelah bersih. Ratu Déwagung. Dados kémaon yukti manah titiang, dados méweh yukti antuk titiang mapun waktu. Ati kudiang kéngkénan. Apa tuh, apa tuh? Mungkin nasib beli adané jani. Hah? Mungkin kéngkén. Saya sareng kéngkén, mungkin dia aja beli. Ya, sih, nak, boleh pun aman, kan? Iya, iya, iya. Yang ini pasti, pasti. Seken. Aduh, seken. Aduh. Oke, ada lagi, iring, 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 iring. Ini aja. Iki, iki, bantuan iring, kok. Main, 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 main. Aduh, titiang jomblo, mantan. Kelas enam. Lek, pamanci. Nu liu ada domné. Kita nganten. Hah? Nganten. Nganten. Alih kuasa naik malu. Alih kuasa. Paman. Oh. Kala jangkut. Kala jangkut. Lutung magano. Lutung magano. Bojog munggah. Bojog munggah. Wah, jeneng ki jaran bojog. Bro Adang. Bro Adang. Matur sisip yang ragu. Nang saya ganti. Ini loh. Bapak ini pada. Inggih titiang. Mirip nu janda-janda kena delo lakar ngiring gelah ka puri pinaka rabin gelah. Nang namore dilo. Gelah Sekar Wangi, sotaning kawau ada. Keto ja pakayunan Idané. Iringan. Mémé sing mapisaran. Yén suba Déwa cening ngiringan, mémé nak gantungin tengah mémé. Kéwala pangidih mémé marep kapining Luh. Da pesan yén nengah mai dini, aba Luh buka puri. Pamit sing sakaning Mawinan gelah mirip buangan panyeroan di puri lakar ngajin luh yén suba marabi ngajak gelah. Akéh pisan panyeroan. Mé, da ja besik, da ja lelima, ja satus né kal ngajin panak mémé ditu di puri. Tenang, Gé, tenang, Gé. Nah, yén kéto suksma, Mémé. Nggih, Luh. Mé, suksma pesan yén tiang. Ada tutur méméné buka kéto. Yén suba masih mémé demen, tiang sing bisa masih nyén Mé. Sukeh nyén ban tiang. Duaning Ida Dwagung Putra suba ngasah buka kéto, Mé. Kéwala, mémé, melah-melah nyén mémé dini di pondok. Kéto masih Luh Sangkuan. Ringuang nyén mémé bareng dini di pondok. Sing buungan, Luh, mémé bakal kalahin tiang. Né pamekas, mémé. Sampun mémé, kéngkén. Sing mémé ajak ngraos. Sing buungan, Iluh pianak mémé jani lakar ajak. Rahina mangkin. Oh, né pamekas. Dados. Ayo, bénjangan, ya niki sampun wengi niki. Mapan suba panumayan, gelah pang énggal tandil ka purian. Oh, sapunika. Oh, ini. Titiang, titiang, titiang ratu. Mémé, Iluh, ya pada lumokék, ritatkala gelah makaratambe, tangkil sing nyén ka purian. Makané titiang tangkil. Hadir lo, hadir, hadir, hadir. Ah, beli penyangkro. Sakéwanten banget naler pinunas titiang. Oh, enggak apa. Duaning titiang kalintang sayang, titiang ring embok titiang. Mangdané jati-jati nyén kayun Palungguh Cokor Déwa tresna ring embok titiang Ratu. Pasti. Sapunapi inggahipun dados rabi rika ring puri. Mangda lédang Palungguh Cokor Déwa setata niki embok titiang iriki. Bekas mbok. Motor beli berraosan aja. Mau anu motor ini. Dalem jani gitu pokoknya. Maka sujati. Rasa banget pesan kenang tiang ini. Bakal pasangan kelawan ini raga. Sakéwala. Tiang menis mirip turunan Ida Sang Hyang Pramuka. Suba jati karman muki ngiring Ida Dwagung Putra. Kéwala belah-belah nyén mbok ditu di puri ngaturang ayah. Luh, suksma pesan nyén tiang. Ada tutur Luhé buka kéto, gumanti dini nyén jang tiang Luh, legan Luhé ngajak tiang. Kéwala, Luh melah-melah nyén masih dini di pondok, Luh. Sing nyanak sumanak saya. Melahang pesan nyén inges nyén tiang dini di pondok ngajak ini. Napi? Jani gelah lakar ninggal pondok méméné. Durusang, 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 Ratu Agung. Ya, oleh kéné, ingetang, pepesan gelah bin cepok. Ini napi? Ritatkala panemaya padewasan gelah makaratambe, tangkil saja ka puri. Sampun, sampun, sampun. Nah, nah, udah. Titiang, titiang. Agung kelawan gulé, tiang tukang sapu tamiu. Nggih. Nah, kéto, Mé. Balakan. Durusang. Nggih, puri. Nggih, durusang. Dadah, Dek. Dadah, Dek. Kayaknya kayak mau ngerap kami di bagus yang tangkil. Lu hidup kayak gitu, nah. Nah. Mé, rasa sepi keneh tiang niki. Jani suba manggalah né mau betamu né melah. Mé, apa, apa, Mé? Apa? Apa, Mé? Apa? Aduh, sini, Mé, Mé. Ini, Mé, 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 Mé. Mai. Lima, lima singa. Iya, jadi lo melahang. Apa nak cumeng-cumeng nanti ke puri kan kita masukkan. Sing jegelah ngalih, apa lo? Iya, apa kita nyari? Kelas edit YouTuber ini. Tambah, tambah. Oh, gitu, gitu. Ratu gelah. Nih, wéh, lanjang to déwané. Uling bumi mengati-ngati-ngati. Inggih. Kénkén pamargin déwané lantaran. Tiang parindik nglungsur ajah irika ring Giri Kusuma sampun masta nyangkik sapuji kalih ibu. Astungkarané. Duaning titiang jaga majeng raja. Ngantosin niki mangda jangkep niki sampun wénten. Titiang pada lagi. Oh, cai mangda dadua. Dia ben sini. Oh. Adi-adi nak lu di kalangan di déwa panyeroan. Dan ibu. Hah? Dados somah titiang, rabi titiang aji ibu. Oh, kalangan déwa rabi. Inggih. Panyeroan sampun akéh. Calon ni déwa sing. Inggih. 16 jam aja, oh. Jam aja kene. Langsung makan. Mapan matur, matur. Puri. Nang ora dia matur ning dija ya nyén adané. Matur lho. Mamitan lugra matur sisip titiang Ratu Agung Lingsir. Ampurayang sikian titiang. Dados turunan sikian yukti titiang. Tangkil dikiring kurin Palungguh Cokor Déwa. Titiang puniki nénten ja wénten tios. Wastan titiang Luh Sekarwangi Ratu Déwagung. Sekarwangi, titiang wit saking Warining Sungsang Ratu Déwagung. Nang memang uling dija? Matur. Titiang wantah wit saking Waringin Sungsang Ratu Déwagung. Waringin Sungsang. Waringin Sungsang, kandel wewidangan jagat duwé. Wah, sing seneng. Nggih. Alon-alon nggih. Nggih, sampun tlak-tlakan titiang tandua danang beli sané wau. Minabang titiang beli lesu. Akéh ada beli nyanggra semeton-semeton beli rauh iriki ring puri. Pacang wénten karya pangarap kambing di pamekas. Yén dados tunas titiang, masandekan riin dumun beli ring purian, bagian titiang pacang nandasang malih panyeroan beli iriki ring purian. Gusti. Lah. Nih. Inggih, titiang. Lah. Murang déwa nika? Inggih, inggih. Alon-alon nih. Sing nyadar sing to kayuné pamekas. Jani ibu lakar mragatang. Kemudian malu déwa jajagin ajeng déwa. Paman maka dadua, inggih. Kemudian iringan malu. Inggih, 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 gelah. Sambilang belanja matur-atur, nah. Patut ngopi gitu, pemerataan malu panyeroan. Loh, sing nyanan sing lo jejak. Gelah ngelugra. Bangun. Makin gelah. Dados titiang. Dadi, suba gelah malugra. Sugra titiang Ratu Déwagung. Pang sumeken ja masih gelah mirengang sing kéto. Dengan salah tampi lo. Nak mula seket ja. Kenal luh ngajak putran gelah. Ampurayang sikian titiang Ratu Déwagung. Dados nyaluk manah titiang. Duaning sangkané sampun kayun putran Palungguh Cokor I Déwa. Ampurayang titiang Ratu Déwagung. Sing kénkén. Disubané tlektekan gelah, alih uli jejelah. Luung cingake gelah, antes. Luh lakar dadi mantun gelah. Kéwala kéné. Yén dadi mantu di puri, nak liu sandang lakar plajahin. Pang bisa kapining panjak, panjaké bakti, luh pang kasuékané masih. Pang bisa kénkén sesananing dadi mantu. Tata niti, tata sila, sila kramané patut plajahin mantu. Yén orang aluh dadi rabi dini di pura nak aluh. Yén orang kéweh masih nak kéweh. Sing dadi jegég-jegég. Kéwala pangandut masih kabilang parilaksana. Sajabaning ento, gelah sang ngawurang. Yén alih antar sing ja buka kéné luh tangkil ka puri. Luh benehné lakar idih gelah kemu. Kapining reraman luhé. Benak gelah aji joli. Joli mas anggon menang. Pang gelah beneh swabawa apan luh manian lakar ngisiang bumi. Nampingin putra gelah. Jani kéné. Angkepan gelah suba tresna, kapining ragan luhé, angkon calon mantu. Ditu malu luh ngoyong di sarengé. Sandang luh melajah, ada parekan, ada panyeroan lakar ngajahin luh. Kénkén pola paling dini dadi mantun gelah manian. Pang sing ulian luh nyanan ngreredan puri barangé dini di puri. Sing betah gitu. Mamitan lugra matur sisip titiang Ratu Déwa. Risampuné wénten tiang pawecanan Palungguh Cokor Déwa kadi asapunika. Yukti dahaté mautama pisan kayun Palungguh Cokor Déwa. Oh, ngresep ya suba. Mungguing pasuécan Palungguh Cokor Déwa. Gumanti driki ring siwa duaran titiang genah titiang Ratu Déwa. Kémaon aksamayang pisan. Yukti titiang panjang Palungguh Cokor Déwa. Sampun majanten. Kirang titiangé makenitan, tamer titiang kenitan. Yéning sampun wénten ten pawecanan Palungguh Cokor Déwa kadi asapunika. Sadéréngé titiang wénten upakara pola palih titiang jagi alaki rabi. Sing dadi bareng-bareng, sing dadi bohong ajak putran gelah. Mangdané titiang jenek drika ring Karang Kepatihan. Ditu malu luh ngoyong. Inggih Ratu Déwagung. Titiang gumanti sairing. Gumanti ngiringang asapunapi pawecanan Palungguh Cokor Déwa. Yukti sakadi atur Palungguh Cokor Déwa. Mangdané nénten sangkané titiang rered panubawan purin Palungguh Cokor Déwa Ratu. Kémaon. Sampunang Palungguh Cokor Déwa pacang wana-wana ngedikin sikian titiang Ratu Déwagung. Sing sadar saya buin luh, yén kéto lautang nuju ka Karang Kepatihan malu luh. Yén sapunika, tégangan titiang lungsur mapamit Ratu Déwagung. Lautang majalan pelan-pelan melajah luh nah. Sing ngelah pangrasa nah. Ngelah pangrasa ring kija kadén uli dunia. Oh, ten kamanah antuk titiang pikayun Palungguh Cokor Déwa. Seputar banding pirang titiang. Udah banding titiang. Sané wau napi baosan Palungguh Cokor Déwa? Oh, sumenia, Paman. Inggih. Hei. Yén semutné dija mati, Paman. Karep di gulané. Mamanis-manis saja malu gelah. Sakéwala kénkén manian. Gelah sing lakar liu ngraos, apan suba tuni liu gelah ngraos kapining Paman. Cutet kéné, kénkén ban Paman laksana. Gelah ngidih Bang Yu. Ngresep Paman. Gumanti pawikan Palungguh Cokor Déwa, yén kadi punika banggiang titiang. Jalanan kita gelah. Iya, Palungguh Cokor Déwa. Gelah kuda. Swastiastu, Beli, Beli saking Sumiantara niki. Nggih, nggih, nggih. Beli saking Sumiantara. Sampun, Mas, sampun, irika inggih kusuma titiang sami sami jangkep. Sampun, inggih, Beli. Oh, parekan ini. Kita, ya. Kok manunas, Ampun, Cuk, nih. Ajang ngumpes boleh. Pamekas rekening bagus, jani. Iya. Misi suba kayun I Déwa né, I Déwa né jani lakar. Né jani né suba rabin I Déwa né, patutné kénkén sapunapi beli raosang, Pak. Kadén sesai pocol. Ditu pocol, jani ora payu ora. Makin Paman Déwa di puri patut buka lawang. Kami Déwa, wong tawang Déwa kénkén. Lisa ayu rabin I Déwa né. Oh, jani sandang cingakin I Déwa. Semua Ji, kali Ibu. Tolih. Nggih, nggih. Beli, tolih, cingakin. Rabin kali sekali malam. Jangkit, sekolah-kolah. Niki rabin tiang niki. Ada orang. Dados durung manah atur titiang bicara puniki. Dados kadi sapunika. Kéné nih, apa nu mau biaya kan kéné untuk ini di purian? Paling belah di puri lakar baosan malu, ibu tututan jadi kéné di purian. Doliu luh raos, semiréh suba tengai, kénkén kita hana buka bener, majalan luh, pang bener utuh uling uling. Duh, ini maluan. Yan nyai nyantul-nyantul, pejalan liak, oh. Mula sing bohongan nyai mati ngogolok, kacérék waké getih nyainé. Héh, cicing nyai. Mula tanpa ngrasa, kéwala pang tawang nyai. Ida Dwagung Putra, madué madan tetagon, buin lakar makerap kamé pang tawang nyai. Lawan Gustin Bena, uling Sunyantara. Ida Diah Wulandari, Mas Manik, udah pang tawang nyai. Teka nyai lantas. Tan bina kadi latang, nagih medit di gelung puri wanarajané. Né malu, senu yagung klicak-klicak. Yo ngipe-ngipe, bakal pesané. Senu sanu ini Ida Dwagung Putra. Gusti. Sampunang Gusti mawecana kadi sapuniki. Wénten titiang niki ring Puri Buana Raja. Ataupun memang kebetulan wénten manah titiang. Napi malih pacang dados rabi niki ring puri. Wénten titiang niki. Wantah sangkané kayun pangarsan Ida Dwagung Putra. Mangdané titiang nyarengin mriki ka puri, Gusti Patih. Éh, mula kéné, sotondén becik waké tenas nyainé. Pang taén jani agung ngejapang kabajangan nyainé. Nyai ngwilangi dini di tengah alasé. Patung dacin waké kayun nyai. Bakal ngwilangi. Gusti. Yéning gumanti suéca Gusti ring titiang-titiang. Itung nyainé. Sampunang titiang pademang, Gusti. Asapunapi antuk, mangdané titiang kantun mauyah. Mangda titiang pacang matulak wali mrika ka Waringin Sungsang, Gusti. Kéné, yén nyai nagih kanimadan idup, aluh pun waké idup. Kéwala yén waké uning, teket ka panak somah, cucu buyut waké mati. Kéwala kéné, ada idih bener tekéning nyai. Napi sané arsang Gusti ring titiang, titiang nénten mendep napi, Gusti. Bang bener, pang taén nyai dadi tumpang salung yuyagung, bang ngecapang kabajangan nyai. Napi, Gusti? Dok puniki Gusti dok ngecapin kabajangan titiangé sapunika. Gusti. Indayang kayun-kayun. Tansah Gusti taén masuluh di banyuné berakang. Dong pernah juari. Gusti dados prapatih drika di Buana Raja. Yén alih antesné, Gusti ngemang contohné. Baik, cepat dong. Tekan panjak Gusti ini. Né luung pantes kan Gusti panjak Gusti ditu. Dong tekanin teka. Kok kéné bikas Gustiné sing bina tekén bikas bubuhan bikas Gusti. Wih, wih. Bos itu masak amerta. Éh, yén kéné bikas nyainé. Mati nyai jani. Orang yén ditu di suargan, bener aku ané nyelek putih nyai né. Padahal waké, kecapan saya kepanjangan wakéné, kadéna waké mati. Hé, pang sing waké kasiat. Buron sarwa mangsa, ané ada tengah-tengah alasé. Teka I Agung mai ngaba badak pang madan bangkén jelema. Nu seger gedéné, amah jadi mainnya. Pesan peledak méméné lo. Kéngkén ya mbok lo ditu di puri. Mémé, saja mémé dogén ngrasayang kéné. Ipian tiangé masih jelék-jelék. Ipian umahé pungut, Mémé. Cina apa yang dibéni di kok? Lantaran Aduh, Mémé, Mémé. Tolong, bangun, Mbok. Sing pelih buka sipta dadi mémé tiang. Kadang tutung ibu lo, nepukin buka kéto. Mbok, inget-ingetang ragan Mbok, Mbok. Tiang dijani. Jebakan, jebakan, ya. Ya, jebakan, masuk inget apa nih? Ya, bakal kali, mati. Kemudian kéné. Koné lelakon dadi ratu. Kemudian dadi di tengah jalan. Dari mati. Inget-inget ragan, oké. Kéngkén nuruk itu. Dadi lomba kéné. Sing jalan. Gumanti wantah Ida Déwa Agung Lingsir ditu di Puri Buana Raja. Ida Déwa Agung Lingsir sané istri. Kéwala. Ida ngutus papatih Idané. Gusti Patih Agung niku mangkin mayang-mayang ukudan tiang mémé. Ratu ning Buana Raja. Kéngkén, buat telas cainé. Hah? Tan bina nyai, mimpi ngané madan ngalih kekitik. Tan bina saté nantang api, udah nyainé. Oh, cai matakon nyén pangadaruan kéngkén. Nah. Bani mai nantang kabuana raja kéto. Dia jadi udah pernah. Kéngkén. Wake sing jadala. Rerama pianak cak-cak cak bayang-bayang cak ketawa. Jadi, jadi, jadi. Yén saja mula cai pradnyan ririh duang cai. Lah, né jani ada mah. Lah, né dera kesaktiané. Héi, mirip nyai sing ningeh kadi madan orta. Penadian liaku kadi rasa ulin di tangahé, kanti ke langit nyelak nirine, mabatin kanti mabalet mai. Tumpah, tuh tagih nyai. Kéngkén. Para buta. Nang, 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 nyamping, nyamping ini, Bu. Tangi, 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 aku. Titiang rabin beli. Tangi, tangi. Nih, Diah Wedawati. Titiang singgih Ratu Hyang Utama. Obah yasan bapa, obah yogan bapa ditu di Giri Kusuma. Sangkaning I Déwa mula mabekel, grénggéng maya mai pabuana raja. Pang nyidang cening wasa-wasi nangkep Sang Ratu. Nih, mapalu grénggéng maya. Asapunapi? Kenapa dia mengingat? Daya cingak punika. Sira punika rauh ring ajeng Cokor Déwa. Inget ké Déwa. 20 tiban ané suba éman. Ampura, Raka. Kemudian Déwa kita kaping Raka. Dadi maka beli inget kaping Raka. Dadi minggu. Déwa! Nah, udah beli apa, kéten? Titiang rabin beliné, titiang Wedawati, titiang rabin beliné, titiang. Ih, kejawaning punika. Nah, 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 nyamping Déwa. Rabin titiang. Aduh, kejawaning Ida Yari sané prasida rauh tangkil ring Cokor Déwa. Nah, kalih kaka kalih puniki. Wantah Ida alit Cokor Déwa. Inggih. Inggih, akéh sujatiné kula nggih. Nang da mémé siap, Mémé. Nang orang kapining tiang, Mémé. Ampura, Raka. Pelih mirib pajalaran jeneng pitangkep. Yén dadi begini, jeneng. Nih, Prabu. Namai Déwa. Dikit-dikit apa beli, dikit-dikit apa beli. Nah, ketat, ketat. Saja kuatur ring Paman Patih. Gumanti Diah Ratna Sari, pramine kapertama. Ane biang ayik I Déwa. Tundung I Déwa uling di puri, nu ngajak bayi, nu ngajak anak raris. Sangkaning suécan Ida Sang Hyang Widi Pamudun Sétana, tedun malarapan tangis, mapaica punturan grénggéng maya. Kéné cening isi gumi dadi ratu. Percuma I Déwa ngaé yadnya gedé-gedé, bakti ring leluhur, bakti ring Widi, yén atmané disengkal, disekala, jani biak apa ada stan permuan itu. Dikéngkén cening bakal mapura kenti tekéning Sang Maraga. Atma dini sekala, yén sing disekala mrahang I Déwa manut. Mawinan degdegan kayun I Déwa. Suciang kayun cening pang saja mandan ning. Ning, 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 ning. Inggih, titiang Ratu. Mengkéngkén ada kayun Déwa keliling di puri. Yén dadi berbeda, langsung di puri ngajak anak-anak. Nunas ampura sikian titiang Ratu Hyang Utama. Ayo, ayo. Ibu masih Berapa lagi? Man, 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 man. Inggih, mangda kadi mangkin ampura yang sikian itu. Bang yang sampun titiang niki ring waringin sumur. Warang pianak-pianak. Nah, jadi kalau mau balik ke Waringin Sungsang, ajak cening-cening aja nanti. Nah, nanti itu mau ngoyong lah berdiri di bumi. Iki sejam. Gini, ya. Nang main-main maafin, Pak. Oh, Pak, oh. Ayu, ayu, ayu. Ayu deh, ayu. Melahan cening kopi kayu. Iya. Pirengang, pirengang baos bapa. Yén cening bakal ngopi kayun, nganggoné ya Sekar Wangi, I Sari Wangi rabi silih sinunggil. Tulang semeton Déwa. Hah? Bukan aja itu, ada yang oleh kerjaan. Masa betul, masa betul, masa betul. Bukan aja itu. Sing dadi, sing dadi, sing dadi. Maka sing masalah mapan cening sing ning tuara ya namang jani bapa natasan. Oh, yes, yes, yes. Ayu baik komo. Tambah banyak nang celeng. Ané patut jani anggon Déwa Rabi. Ngisi jagat ini di Buana Raja. Ini buah racun jegég ini. Yes. Ini yang besar kayu cening. Kupen gendang ngajak beteng di atap. Sini aku yang begawan. Yang terpurun. Tunas titiang mangkin ring sini rabi yang begawan. Duaning pianak titiang sampun majangkep sané mangkin. Wénten tanggal ponakan titiang nika lanang-lanang kekalih nak durung taler madué rabi. Sapunapi wénten anak-anak. Sapunapi. Iki beli tiangé bangun, cakep maduéné. Cening putra Sumiantara. Inggih, wantah dadi bisa. Menggigil kayu kuning. Nika satu sira, nih. Né wantah putri raja niki di Buana Raja. Nika. Oh, nah. Oh, rami suari ngisi tengah. Kéngkén, saru aja okane. Nah, ini begawan, ledang segi begawan. Nggih, kéngkénan ya, ya, ya. Sekian, sekian. Kéngkén tuh. Hah? Anu becik. Kéngkén. Becik jantung kan tuh. Apa boleh gitu? Masih mau berkumpul, ya, tidak mungkin masalah. Wah. Masalah apa? Gitu. Ngidep, nang, ngidep, ngidep. Man, man, man. Kayun cening kéngkén. Puniki, oh, jagi tunas titiang dados nggih. Tunas kéngkén. Pangéno. Anggén titiang somah, titiang begawan. Bangun rapi. Inggih. Bakal kemo ajak Déwa ke Sumiantara. Inggih. Yén suba pada cumpu, bapa sing ja biingan. Sakéwala kéné. Né Radén Raja Putra Buana Raja ngambil ke Sumiantara. Jani yén cening dini di Buana Raja ngambil putriné Buana Raja ajak Déwa ke Sumiantara. Keloptah dini suba di jagat keraos makedengan. Sing dadi cening. Aduh, titiang boleh nunas. Yén nah. Kéwala kéné. Yén kedah pakayun cening, tur maning suba madan adung, ia bakal idih bapa bangun bapa pianak. Mamun kéngkén cening. Mangkin dumun sing yang begawan. Yén mangkin Ratu mah saya puniki pianak kualon titiang men putran sing yang begawan irika. Sampun tiang wénten istayu. Sing itu. Idih bapa peras bapa anggon bapa pianak. Nggih. Disubané bapa idih, cening lantas nunas nganggon rabi. Ayo, ayo, ayo. Iki yen gitu. Aduh. cening. Éling I Déwa itu masih cening dia beda mati. Iya, iya, iya. I Déwa ngelarang ané madan ngrénggéng maya. Ngardi ané madan kenyah jagat di Buana Raja. Lilayang pakayun I Déwa. Kéngkén pun I Déwa nyuciang pikayun. Apang prasida kabaos jiwa parisuda. Singgih Ratu Hyang Begawan. Ri sampuné manah-manah titiang. Petuah-petuah Hyang Begawan kadi asapunika ring sikian titiang sampun majanten makueh iwang titiang. Titiang pacang mataki-taki maparidabdab ring sajeroning nyambung Hyang Begawan. Dabdab pakerap kambingé. Lan-lan di puri bawa sepin.